Bo khe Assam wo se Holoi Chudri bai Doloi Chudri, Chudri mthohma smai tanglai ye, tini bahchalai ha, brang tre tang soh nma hing ye Assam wo tongnai chini Bru rao. Bini mmung bai ang Pitaram Nokham sela ha. Ang bo kthang ni kul wo tongsong ha. Bru tauphang ni dustur kthar ni bsing wo tong ye, saksori, khaphang, somoi, sompoti rikhaoh ye, aini nouhkhong bai ha manang ni Bru jati no khaphang khakthar bai baksa la khe ye, naimo nai kaham nai ye, ang bo smai kthar no Isor bai logo ha bose no buskang wo tong ye, saoh kuthe bo pocha no yachaoh ye la ha. Ni khaoh ni kham khorang rao pho khna phi nai ra na. Tongnai, tongnai. Ohe panda ni start. Joto houhgra rao buskang wo onurodh khe phi ou. Ira, ra, ra, ira, ra, ri, ani, ti, so, ri, ani, ti, so, bolo, ri, a, somaj no. Somalar ula, somalar ula,